Bongbiri Kamtokbi arong along APHLC pen kangdang amei kebipon. Sonsi 14 nong Korkanthi keparlopon Phongbiri Kamtokbi arong along polling kethom pen paterpiponsi mei kebipon. Labangso amei along APHLC General Secretary Sarkiri Rongphar lapen Angtong Ingti Kathar, lamjai sarpo APHLC atum nangchetongdunsi mesen pen mei ingnipon. Lapen alohi atum pen lamthe kejaipon ke non ephong abangke ilitum APHLC pen kachetoidun J I Kathar aphan pahai ikra asat lang iktha, jongsi rat akar-i klempipedet pulotangte puthot ilitum parem thu ikdet nang pusi thanpon mate rat atum aphan chiningripon. Lapen non ephong APHLC asymbol abangke torchlight kalilo, napit iklo, lasi kamanghu hedetji aphansi pachiniponlo pusi Karbi Anglong arat do-an aphan than peklarpon. Labangso amei along pen pherangke atum pen Daniel Teron pen lamthe karbok alamthe karju ahut General Secretary Sarkiri Rongphar asangho pen nangkethakdun ke Daniel Teron lake ahokpet ke BJP, lake kamanghu athai avepinlo, athe BJP aphan mentune ta sorsa haihe, setame APHLC aphan ke mei along tin ta adiang chunlo. Lasi nelitum ahin pen ke masap oputa ardi amatsi enponpe amonit aphansi pusi lamthe voipon. Dongmukak pen Sonjoy Terang, News Fast Karbi Anglong. Rat aphan aning pangsamjinji alam ke thangta than mo biterlo. Lasi rat aphan aning pangsam un-elo pu apotsi non ke laheihui ajakong, la sorkar ajakong pen chepharangsi lahai Orunodoi pini aform, ration card pini aform rontap ronphusi monit aphan aning kepangsamji aphan kebor-i loklo. Lasi ilitum edon erap atum aphan abangke chekhangdun matiklo. Orunodoi aform ron krai amat to la matiklo pulo tangte. Mo ke ingkoi ra throk arni keber phlut tangte pare kesung lagi ya. La longlo mati. Oh. Exam ke fail lo, la arnisi le keletlo te kijutlo. Arnisi pen pulo ningkan akangthim abang alu kechelang pamelo, joilutlo, thek-olo. Hala dak itum don rat hem aso do. Aso abang lo charli abang thek-o amat exam fail titi. Kopi apot ma pu, hala exam ketokdun, satlang ketokdun ahem arlo dunpo, toktete tangho. Thek ke thek. Ta o ajak aso, asomar atum do mati. Asapso chingki nohoi ti he. Toktete ti. Toichot tokchot. Amat exam abang un-e ti. Ilitum abang ta Karbi Anglong atok ano pu arting thailo, chethan chimum piklo, chepare piklo, elam iki chedon thailo. Amat mo la batai isi ingkoi ra pho ajo abang un-an rong lun ma tok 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 abang thani ho pu yo, Orunodoi form pine pu amat la, la le keklem te sunu dak abang kali, neli abang chini, the, kachethan chotlo. Kaningri tekang pu chotlo, dak le pudam pu abang kalilo. Kaningri tekang, pini laso ajoine si Karbi Anglong ke lapu-an kevir irang athe ke lalo. Tuve ta nelitum along adim mei meeting dodamlo. Amat la lam kethan esek ke pu tha borting voi vailo, arjuje pinlo. Neli ta le po kekang pen kabor-i pen de nohok ta lele pinlo. Bor-i pik lam kethan esi ta lele detlo. Arju abang vet detlo, aphu pu borting pachen pachenlo. Pi apot ma la ho pulo ke hala lam kethan ketanglo anpar ke. Ke bar pu ahut abang ke chejeng toilo ke. Hala neta osomar charbak nak pu, hala mane ta son pine pu. Hala abang si tirmunak lo. Si sung lang, Karbi Anglong rat det aphan kethan kapachiniji pu abang ke sungpik lang. Si chu pen ta pulo ilitum det la arpu kedeng atum det ke un-elo lake. Si laso asong ke lake rat asong lo, rat akhi lo, rat pensi kapathe kapading asong lo, pini lapu-an akarjap. Pini kopipi a-case ma kachedan, ko-an ma kachesong, kadokave ta lake rat si arjak detlo. Ha aphrang aphurkimo ASDC nangkachesong ahut ason, kadokave sikai isi hini sang inung muni theng pengpeng ni, han pengpeng ni, kachirung pensi laso, halaso asong apathe. Lasi lason nangchirui thulo. Laso asong aphan ta rat si pathe, lasi non kachiningri abang ke lahelo. Pini nelitum dak la president, secretary pu la arpu denglok atum an ke lake rong atok ano le thai un-edetji. Adon tin abangphutin aphan ke chingki lap un-edetji. Tuliram Ronghang akehai kejapon labangso Team Karbi Anglong atum kachepate abang phere duk, pherepik. Election ke abinong er ke kachepatelo mati. Kachepatelo pulotangte jasemet party song atum abang ke rat angbong dampo lapen kemang aphuthak, keklem kedamji aphuthak chethan ponpo, halaso atengsi rat atum ingsaidunpo, kolo abangsi keme ma kechok ma ingsaidunpo. Ladaksi chepate nangji pulo binong ke. Komat atum kamatha kejaponsi kechok ma pusi chepate nangji. Seta alanglitum abangke kachepate abang phere do. Ke kachingbai nang pulo seta alanglitum si aphrang doji. Oh. Abinong ere ke kachepatepo ke, kecheng adim ke ilongvet nangji mati ho. Kecheng adim ke ilongvet nangji, kecheng ke mo dak pensi komatsi kechat ma lasi chelangji. Non abangke ke kachingbai nangji, kepale nangji ke Diphu an. Seta alanglitum abang ha Phuloni hongkok. Ke ilitum adaksi katdun nangji pu ke lake. Lasonsi klembomlo mati non ta. Lasi abinong ke free and fair election pusi pulo hedi. Kadokave ta methang avote chejok longvek nangji, la arta ningkan 18 pen athak an ke, lapen kadokave ta chingbar kri pensi chedan long nangji. Amat non nangkeklem abang kopilo, chuning asonthotlo. MAC election ahut nelitum ta nomination jokdunji pulo, ha DC office angsong karlu pulo amat tovar beng nangkhangchek. Nangtum motor ponlongle. Choklo to aron jongsi dokoklo pulote choklo. Amatsi suntuksi kengsi arlusi ha nomination jokdamlo. Anke lapu abangke Tuliram Ronghang atum motor abangke vit vit ha angsong an. Parlu krang un te ha office ta kapalu damthupo. Kelong pulo tangte. Pu Monsing Timung atum, mamane a minister atum vit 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 ha angsong le-etlo. Amatsi halaso ahut neli chepangrum chepangrum amat police pen chebohong do. Aron ke hala jonghe plang thomkep sita. Oh, aron ke chingbar kri pusi ta chebohong dutlo. Election aporlo pulo tangte chingbar krilo mati. Non ke election pangdak-etlo pulo tangte Tuliram Ronghang chinilo, Amarsing Tisso chinilo, dak ke Raju Tisso chinilo. Kadokave ta dak chingbar krilo. Rat det athema nonsi kangvailang ke. Nonsi kangvailang. Komatsi laso anghoi along ingniji ma, ingnine ma nonsi ingvailang. Non abangke amethang hala neli puver ti Ronghang hem, mane Ronghang sali pudam lite. Hala ke Ronghang hem, Ingti hem, Bey hem, anghoi kali mati lake. Kisik tang pu kali mati. Ha Arnam abang sining angsong pen anghoi nangpaklut dum mat de nangtum apharman lo pu kali mati lake. Anghoi do. Manifesto ke kaselam. Daniel Teron asonson ke lake nangchu-urdunji akam ta ave. Alangtum manifesto kopilo lele paklang on. Jongsi netum APHLC manifesto chokchedet pulo tangte bang rat nangdengdedetpo. Alanglitum kapaklang manifesto si kechok pulo tangte alangtum si, alangtum si non rat kedeng pule. Non election ke theklong pule. Lasi Daniel Teron asonson ke netum ke non ta nangkarju pucho. Netum media along puno yat mo netum alam chethan re tangtungte. Lake mo ne nohok ta lele lake. Lake bang BJP atum polling si lake kaningje cho. Accha, ante nanglitum la Dima Hasao along ke ko-an bak ning chethe do APHLC pen? Dima Hasao along, Dima Hasao along ke kedamtang ni thompi aphrang tame netum hadak rally padodamlo, nangtum theklonglo. DC aphan ta netum hadak lo pidamlo, kadokave lapen ke Dima Hasao abang non ephong abang itum me-o, kedamtang MP, MLA, MAC election ke netum hadak itum a committee ta ave. Lapen itum aphan keklempi abang ta ave. Setame Dima Hasao along kemesen pangthek abang lahelo. Kedamtang ni thompi aphrang nangtum ta theklonglo, netum hadak joint press statement pi. Te hadak BJP atum kangtang political party ke hadak TMC, Trinamool Congress atum. President hala Achin Debbarma. Asa Achin Debbarma atum lo, Aam Aadmi Party atum pen, Bapudip Langthasa. Dolo, lapen ke lason candidate atum dak nang. Lasi TMC atum seta non la 2024 parliamentary election abang ke latum MP list dolo. MP candidate atum. Aam Aadmi Party atum tame atum MP candidate dolo. Independent atum an seta MP abang dundelo. Hadak la TMC pu Aam Aadmi Party pu independent party atum an tame joint press statement atum jelo. Je non la 2024 abang ke inut ex-sir abang pu IAS retired DC keklemtang abang, Sir J I Kathar mane John Singti Kathar aphansi NC Hills along kedo arat an tame vote kapajok aji aphan latum chiningrilo pen joint press statement pi-etlo. Lasi BJP atum la NC Hills dam pen poisa pangjar dam re ito ho pine pu abang non nge laga amang keheman tap alam cholo ke. Karbi Anglong arlo sitame la BJP kedun atum an ke lake poisa long-i-bon pusi dun chot. Abinong ke BJP kali, BJP hiyan anta aning chedok de. Abinong ke lasi non resignation chipi-etlo mati theklonglo ke. Lahelo. Phongbrik havar Kamtokbi arong along itum APHLC asong ahin pen itum dak awareness program biponlo, lapen labangso awareness program kebipon ahut dak ongdung APHLC aphan kekroi arat atum dak pini nangchetonglo, nangchetunlo, lapen pini jasemet dak itum kacheto, mate so awareness program kachetong nangkok athe abang lahelo. Non la parliamentary election 2024 abaha aphan, non la tarik 26 MP election kilik un ahut, itum candidate abang itum langdun pame nangji, lapen ke itum symbol alam, lahai alam chethan ponlo, athe non APHLC pen abang ke nelitum la non 2024 pen abang ke nelitum kisi arjan si an ponlo. Kedamtang ningkan throksi sose lapen ke la election batai kethom itum kapaparang ke torch light arjan si anlo. Bijuli arjan si lapen Karbi Anglong arlo lapen ke la Dima Hasao arlo kadokave atum an sitame torch light arjan amatsi monit atum kadokave tame chini pamelo. Sitame la BJP atum nangpasiksak dun pen ajoksi nelitum pen torch light arjan abang nangthi pon joklo. Lapen labangso torch light arjan nangthi pon jok abang nelitum ke thang ining ke-oi ave. Athe nelitum 2019 pen non 2024 an ke nelitum ke kapathe-ang akam si itum klembomlo mati. Itum Sir J I Kathar pulo, knowledge is power. Kachinilo jakonglo. Si rat aphan pachini akam si itum klemlo, arong arong, adon adon, lapen ke ahavar havar dam si itum pachinilo, pathe-anglo, halatum keklem kedam kechokche, corruption kadokave itum pachinilo. Lahai pachini pen ajoksi nelitum torch light abang ke non ningkan throksi an abang ke itum ke battery ta kiklo, a torch light ta ke ban thulo. Non pining abang ke hala kebi keche atum amen ingthan nangji, lapen ke la pudum puling tip nangji pu labangso athip si mane abang arjan. Nanglitum ASDC klembangphu Daniel Teron pen la APHLC non nanglitum aphan akoi karbok pon do mate alangli ahin pen press meet kedo do je APHLC manifesto kechokche do pu labangso aputhak ko kopisi nanglitum pu. AP la Daniel Teron pu bodi, lake abinong et ke lake athak si ASDC spokesman puchot ke, lake abinong et ke lake BJP spokesman. Lasi BJP aphan pu ahe lake. Lake puji pupe ta la APHLC aphan pupo, mantune ahut adak pen Congress an pujai thak arjudong long. Seta ASDC spokesman kachekrong Daniel Teron ke lake alangli social media along lake vanglo pulotangte lake APHLC aphan lake kejongji aphan chot. Lasi lake BJP atum party aling si kaner chot lapen ke la manifesto ke lake ASDC mate hala Daniel Teron aphan kachingvai pon akam avele. Hala dak itum manifesto along kopisi tok ma kadokave ke lake itum inglong arat aphan itum keklem piji akam aputhak si itum tok mati. Lapen rat si jongsi chokche pute rat si nang reject ke APHLC aphan. Itum manifesto chokche pulotangte. Non hadak Article 244A number 1 along itum toklo. La Article 244A abang ke itum pa-implement ji aphan klempo pulo lake thang kechokche ave. Lapen la chot kali akaprek kaprek itum manifesto along ketok do. Lake itum chingvai sar.